Kurang berat. Mestinya teriak, berteriak. Kopral Maman. Teriak. Kamu kenal sama si Sanusi ini ya? Begini Tuan, tadi ayah kaget gara-gara ngeliat tampangnya dia oke sih, agak-agak bisa dilaba dikit gitu. Sekarang, Kokom, kasih itu minuman sama si Sanusi. Cepat! Usain lo, emang enak. Pasti ada racunnya dia menir. Bentar lagi juga dia udah kelapakan tuh. Bagus Kokom, minum. Sain lo. Kalau benar-benar itu si Kokom bedinde yang setia, pasti tidak beracun. Pasti ada racunnya deh. Gak mungkin enggak. Cepat minum. Emang enak. Bagaimana rasanya? Enak gila. Bener kan Tuan? Saya memang setia. Saya orang-orang baik-baik kok. Kalau dia mah emang ember bener. Bagus Kokom, kalau begitu kamu orang bejinde yang setia ya. Jadi kira-kira dari 25 golden jadi 50 golden dan dipotong utang kamu 40 golden. Sama. Nah, kamu si Lilis ya. Ember. Bawa si Sanusi ini ke ruang apa namanya? Penjara. Penjarakan dia, jangan kasih makan nasi. Jangan kasih makan nasi? Iya. Berarti kalau ubi boleh dong, ubi. Jangan. Gimana juga kamu ini? Apa dong? Di sini, Dok. Siapa? Kagak narik. Bagus, bagus. Kopra Janto. Siapa? Kemana senapannya? Senapan? Oh, yang buat nembak. Ya, iya, buat... Pak. Buat kayu bakar emak, Pak. Keterlaluan kamu. Oh iya, dimainin anak-anak, Pak. Buat nyari encu. Kamu itu topi dibuat main nyari encu. Bagaimana sih? Maaf, Pak. Topi itu sebetulnya buat minta-minta. Bukan buat dipakai. Kamu lain kali harus disiplin ya. Opera Gembol. Siapa? Aduh. Action. Opera Bedol. Siap, Pak. Ya. Yeah. Kepala godek. Godek, Pak. Pohon lahir. Ya, yeah, bagus. Kopral Maman. Siap, Pak. Kamu itu kan tentara. Jadi suaranya harus keras. Oh. Kurang berat. Mestinya teriak, berteriak. Kopral Maman. Teriak. Sekarang udah teriak malah di mana? Kamu harus buruk sekali. Pokoknya kalian harus waspada. Waspada, waspada. Waspada ya? Waspada. Bagus. Sekarang selanjutnya Sanusi. Oh, iya, Komandan. Sanusi tadi nganterin cewek, Komandan. Iya. Pegang aja. Kenapa kagak bilang maksud saya? Pokoknya semuanya harus waspada terhadap siapa yang kagak dikenal. Itu harus dicurigai. Karena bisa jadi itu mata-mata musuh. Ya, musuh. Sama. Enggak. Nah, yang pertama wanita. Wanita. Terus yang kedua harta. Yang ketiga tata nado. Bukan tata nado, tetapi tata jabatan. Tahu? Pokoknya semuanya harus waspada dah. Yang paling utama itu wanita. Wanita itu nomor satu, penggoda iman. Makanya iman kalian harus kuat. Kalau kagak kuat, perjuangan kita itu sia-sia. Yeah, yo. Everybody. Yeah. Aduh, Pak Kubil, ayo barusan nolongin Sanusi dari markas Belanda. Mana Sanusinya? Mana? Sanusi! Susah. Mana sih, ah? Coba Kokom ceritakan yang sejelas-jelasnya. Gini, Sanusi demen yang mata-mata Belanda. Kagak taunya malah dia dijebak, dimasukin ke markas Belanda. Iya benar. Iya, Aye kan tahu kalau Sanusi tuh anak buah Pak Kubil. Ya udah, Aye bawa kemari aja deh. Bagus. Kokom memang hebat. Kokom emang wanita pemberani dan cantik. Aduh. Dua kali. Belum nih. Kopral Dono, maju sini. Kasih penghargaan buat si Kokom karena dia telah berhasil memata-matai Belanda. Terus jalan setapak yang di hutan sono beri namanya jalannya Kokom Baskom Telekom. Ya, kok jalan di hutan sih? Jalan di hutan itu kan kagak ada orang yang lewat. Mendingan namanya ditaruh di jalan raya Kota Ono aja dah. Bunga melati di belakang gunung. Rasa hati menjadi bingung melihat abangku yang tersayang duduk termenung. Gue lagi merenung, lagi mikirin jam revolusi dulu waktu gue masih berjuang. Oh gitu. Ternyata bisa gitu sampai sekarang kita merdeka udah 50 tahun. Ya, pikir-pikir. Gue bisa ya hidup sampai sekarang. Alhamdulillah. Masih sehat gitu ya. Dikirain tadi merenung tuh lagi mikirin mantan-mantan abang tuh. Udah deh Kong, nggak usah merenung-merenung. Nih, Ayo tadi beli-beli bahan. Ntar kita bikin nasi kuning, Kong. Ntar kan kita mau ngerayain 17 Agustus. Ini, Bang. Yaudah. Kita masak yang enak deh pokoknya, Bang. Ya, rame-rame, Bang. Pikir-pikir gue malu sama diri gue sendiri. Kenapa malu? Ya, kayak dulu. Si Kokom aja berani pertaruhin nyawanya untuk nyelamatin diri gue. Tapi diri gue kagak berani ngerelain nyawa gue untuk bangsa dan negara. Demi kemerdekaan. Oh gitu ya Bang ya. Udahlah kayak begitu aja. Tapi kan atas kejadian itu abang jadi sadar, iya nggak? Terus rela tuh berkorban buat perjuangan kemerdekaan Indonesia, iya nggak? Iya benar. Apa? Tapi pikir-pikir si Kokom sama si Kubil sekarang kemana ya? Iya Bang. Masih hidup. Udah koit deh. Ketemu udah Bang. Assalamualaikum. Loh, apa? Ayah tadi ketemu ame orang tua nanyain rumahnya Kong Sanusi. Kong, Sanusi, masih ingat gue nggak?